Hello, γεια σας. Today in this lesson we will learn the colors. Τα χρώματα. Τα χρώματα. This is a complicated subject because there are so many colors, but I don't want to confuse you, so we will deal with the most common colors. I welcome old and new viewers, and if you haven't subscribed yet, it is time to do it now. You will find the subscribe button below this video. Σήμερα θα μάθουμε τα χρώματα. Σήμερα θα μάθουμε τα χρώματα. Today we will learn the colors. This is a wide subject, but today we will concentrate on the most common colors we can see every day. Γεια σας, and welcome to my classroom. Thank you to all my students, and if you are new here, subscribe to my channel to be notified when I upload my new videos. If you are ready, let's begin with the word το χρώμα. Το χρώμα, singular the color, and τα χρώματα. Τα χρώματα, plural the colors. Τα χρώματα. Τα χρώματα, the colors. 1. Άσπρο. Άσπρο, white. But you can also say λευκό. Λευκό, white. 3. Μαύρο. Μαύρο, black. 4. Πράσινο. Πράσινο, green. 5. Κίτρινο. Κίτρινο, yellow. 6. Κόκκινο. Κόκκινο, red. 7. Μπλε. Μπλε, blue. 8. Γαλάζιο. Γαλάζιο, light blue. 9. Γκρι. Γκρι, gray. 10. Rose. Rose, pink, rose. 11. Καφέ. Καφέ, brown. 12. Πορτοκαλί. Πορτοκαλί, orange. 13. Mauve. Mauve, purple. 14. Ασημή. Ασημή, silver. 15. Χρυσό. Χρυσό, gold. In the previous page we learned the colors as nouns. In the next few pages we will learn the adjective of each color to describe a noun. All the colors follow the definite article το, which indicates the gender neutral, but the adjectives comes in all three genders, with some exceptions. Examples in the next page. Παραδείγματα. Παραδείγματα, examples. Το άσπρο. On the left, το άσπρο, noun, neutral. And on the right we have the adjective άσπρος for masculine, άσπρος for masculine, άσπρη for feminine, άσπρη for feminine, and άσπρο for the neutral. The noun neutral is the same for all the colors, but the adjective changes in all three genders. With the exception, the adjective in neutral is the same as the noun, and this applies to all colors. Examples in the next page. Τι χρώμα είναι ο γάτος? Τι χρώμα είναι ο γάτος? Masculine. What color is the cat? Ο γάτος είναι άσπρος. Ο γάτος είναι άσπρος. The cat is white. Τι χρώμα είναι η γάτα? Τι χρώμα είναι η γάτα?
feminine. What color is the cat? Η γάτα είναι άσπρη. Η γάτα είναι άσπρη. The cat is white. Τι χρώμα είναι ο γάτος? Τι χρώμα είναι ο γάτος? Masculine. What color is the cat? Ο γάτος είναι λευκός. Ο γάτος είναι λευκός. The cat is white. Τι χρώμα είναι η γάτα? Τι χρώμα είναι η γάτα? Feminine. What color is the cat? Η γάτα είναι λευκή. Η γάτα είναι λευκή. The cat is white. Τι χρώμα είναι το γατάκι? Τι χρώμα είναι το γατάκι? Neutral. Το γατάκι είναι άσπρο. Το γατάκι είναι άσπρο. Το γατάκι είναι λευκό. Το γατάκι είναι λευκό. If you remember in the previous lessons, when we add the word in blue, aki, at the end of the word, indicates something small. In this case, ο γάτος, το γατάκι. A small baby, a baby cat. But it doesn't indicate which gender, masculine or feminine. Το μαύρο, το μαύρο. And the adjectives on the right, μαύρος, μαύρος, masculine, μαύρη, μαύρη, feminine, μαύρο, μαύρο, neutral. The adjective for the color black, το μαύρο, το μαύρο, here also changes in all three genders. Examples in the next page. Τι χρώμα είναι ο σκύλος? Τι χρώμα είναι ο σκύλος? Masculine. What color is the dog? Ο σκύλος είναι μαύρος. Ο σκύλος είναι μαύρος. The dog is black. Τι χρώμα είναι η αρκούδα? Τι χρώμα είναι η αρκούδα? What color is the bear? Η αρκούδα είναι μαύρη. Η αρκούδα είναι μαύρη. The bear is black. Τι χρώμα είναι το φόρεμα? Τι χρώμα είναι το φόρεμα? Neutral. What color is the dress? Το φόρεμα είναι μαύρο. Το φόρεμα είναι μαύρο. The dress is black. And like before, τι χρώμα είναι το σκυλάκι? Τι χρώμα είναι το σκυλάκι? Neutral. Το σκυλάκι είναι μαύρο. Το σκυλάκι είναι μαύρο. Το πράσινο, το πράσινο. And the adjective on the right, πράσινος, πράσινος, masculine. Πράσινη, πράσινη, feminine. Πράσινο, πράσινο, neutral. The adjective for the color green, το πράσινο, also changes in all three genders. Examples in the next page. Τι χρώμα είναι ο βάτραχος? Τι χρώμα είναι ο βάτραχος? Masculine. What color is the frog? Ο βάτραχος είναι πράσινος. Ο βάτραχος είναι πράσινος. The frog is green. And in plural, ο βάτραχος becomes η βάτραχη. The article o becomes η, ομικρογιώτα, in plural, and the os in singular becomes ομικρογιώτα, η, in plural. And πράσινος, the os in singular becomes ομικρογιώτα, η, in plural. Τι χρώμα είναι η κιθάρα? Τι
Τι χρώμα είναι η κιθάρα? Feminine. What color is the guitar? Η κιθάρα είναι πράσινη. Η κιθάρα είναι πράσινη. The guitar is green. And in plural, η κιθάρα becomes οι κιθάρες. The ητα in singular becomes ομικρογιώτα η in plural, and the a in singular becomes s in plural. And πράσινη becomes πράσινες. The ητα becomes epsilon sigma s in plural. Τι χρώμα είναι το μήλο? Τι χρώμα είναι το μήλο? Neutral. What color is the apple? Το μήλο είναι πράσινο. Το μήλο είναι πράσινο. The apple is green. And in plural, the article το μήλο, the article το becomes τα. And the o becomes a in plural. And πράσινο becomes πράσινα. The o becomes a in plural. Παραδείγματα. Παραδείγματα. Examples. On the left, the color το κίτρινο, noun, neutral. And on the right, the adjective κίτρινος. Κίτρινος, masculine. Κίτρινη. Κίτρινη, feminine. Κίτρινο. Κίτρινο, neutral. The adjective for the color yellow, το κίτρινο, also changes in all three genders. Examples in the next page. Τι χρώμα είναι ο τοίχος? Τι χρώμα είναι ο τοίχος? Masculine. What color is the wall? Ο τοίχος είναι κίτρινος. Ο τοίχος είναι κίτρινος. The wall is yellow. And in plural, the article o becomes ομικρογιώτα in plural. And τοίχος becomes τύχη. And the adjective κίτρινος becomes κίτρινη. Τι χρώμα είναι οι μπανάνες? Τι χρώμα είναι οι μπανάνες? Feminine, plural. What color is the bananas? Οι μπανάνες είναι κίτρινες. Οι μπανάνες είναι κίτρινες. The bananas are yellow. In singular, ομικρογιώτα becomes ητα. The article ομικρογιώτα becomes ητα in singular, and the s becomes a. Κιθάρες, κιθάρα. And the adjective κίτρινες change to κίτρινη. Τι χρώμα είναι το λουλούδι? Τι χρώμα είναι το λουλούδι? Neutral. What color is the flower? Το λουλούδι είναι κίτρινο. Το λουλούδι είναι κίτρινο. The flower is yellow. And in plural, το λουλούδι becomes τα λουλούδια. The article το becomes τα. And the in λουλούδι becomes a in λουλούδια. And the adjective κίτρινο becomes κίτρινα. The adjective κίτρινο becomes κίτρινα. Το κόκκινο. Το κόκκινο. And the adjective on the right, κόκκινος. Κόκκινος. Masculine. Κόκκινη. Κόκκινη. Feminine. Κόκκινο. Κόκκινο. Neutral. The adjective for the color red, κόκκινο. Κόκκινο also changes in all three genders. Examples in the next page. Τι χρώμα είναι ο πουλουκός?
Τι χρώμα είναι ο πουλούκος? Masculine. What color is the teddy bear? Ο πουλούκος είναι κόκκινος. Ο πουλούκος είναι κόκκινος. The teddy bear is red. And in plural, ο πουλούκος becomes η πουλούκη. And the adjective κόκκινος becomes κόκκινη. Τι χρώμα είναι η ντομάτα? Τι χρώμα είναι η ντομάτα? Feminine. What color is the tomato? Η ντομάτα είναι κόκκινη. Η ντομάτα είναι κόκκινη. The tomato is red. In plural, η ντομάτα change to ντομάτες. And the adjective κόκκινη change to κόκκινες. Τι χρώμα είναι το τηλέφωνο? Τι χρώμα είναι το τηλέφωνο? Neutral. What color is the telephone? Το τηλέφωνο είναι κόκκινο. Το τηλέφωνο είναι κόκκινο. The telephone is red. And in plural, το τηλέφωνο becomes τα τηλέφωνα. And the adjective κόκκινο becomes κόκκινα. Το γαλάζιο. Το γαλάζιο. And on the right, the adjectives. Γαλάζιος, γαλάζιος, masculine. Γαλάζια, γαλάζια, feminine. Γαλάζιο, γαλάζιο, neutral. The adjective for the color light blue, γαλάζιο, γαλάζιο, also changes in all three genders. Examples in the next page. Τι χρώμα είναι ο ουρανός? Τι χρώμα είναι ο ουρανός? Masculine. What color is the sky? Ο ουρανός είναι γαλάζιος. Ο ουρανός είναι γαλάζιος. The sky is light blue. And in plural, ο ουρανός becomes οι ουρανοί, and the adjective γαλάζιος becomes γαλάζιοι. Τι χρώμα είναι η κιθάρα? Τι χρώμα είναι η κιθάρα? Feminine. What color is the guitar? Η κιθάρα είναι γαλάζια. Η κιθάρα είναι γαλάζια. The guitar is light blue. And in plural, η κιθάρα change to οι κιθάρες, and the adjective γαλάζια change to γαλάζιες. Τι χρώμα είναι το πουκάμισο? Τι χρώμα είναι το πουκάμισο? Neutral. What color is the shirt? Το πουκάμισο είναι γαλάζιο. Το πουκάμισο είναι γαλάζιο. The shirt is light blue. And in plural, το πουκάμισο becomes τα πουκάμισα, and the adjective γαλάζιο becomes γαλάζια. Το χρυσό. Το χρυσό. And on the right, the adjectives χρυσός, χρυσός, masculine, χρυσή, χρυσή, feminine, χρυσό, χρυσό, neutral. The adjective for the color gold, χρυσό, χρυσό, also changes in all the genders. I will give you examples in page 22. Okay, my lovely students. So far, we learned some of the most common colors. Let's revise now what we learned before we continue with the final list of colors. If you noticed, the noun on the left is the same as the neutral adjective on the right, and this applies to all colors, but the masculine and feminine stays the same. The article O, omicro, in singular becomes omicroiota E in plural. The article E, eta,
in singular becomes omicron iota E in plural, same as the masculine, and the article to in singular becomes ta in plural. The omicron sigma os in singular becomes omicron iota E in plural. The alpha a in singular becomes epsilon sigma s in plural, and the article to in singular becomes ta in plural. We continue with the rest of the colors. The next 6 colors in this group are easy to remember. On the left we have the nouns, and on the right we have the adjectives. Let's start with the color ton bleu, blue, and on the right the adjectives bleu for masculine, bleu for feminine, and bleu for neutral. Ton gris, gray. The adjectives on the right, gris for masculine, gris for feminine, and gris for neutral. Ton rose, pink. And on the right, the adjectives rose for masculine, rose for feminine, and rose for neutral. Ton café, brown. And on the right, café for masculine, café for feminine, and café for neutral. Ton mauve, purple. And on the right, the adjectives mauve for masculine, mauve for feminine, and mauve for neutral. Το portocalli, orange. And on the right, the adjectives portocalli for masculine, portocalli for feminine, and portocalli for neutral. In this group of colors, as you can see, the noun and the adjectives are the same in all 3 genders. Examples in the next page. Παραδείγματα. Examples. Τι χρώμα είναι η μπάλα? Τι χρώμα είναι η μπάλα? What color is the ball? Η μπάλα είναι μπλε. Η μπάλα είναι μπλε. Practice with the color μπλε in all 3 genders. Τι χρώμα είναι ο σκύλος? Τι χρώμα είναι ο σκύλος? What color is the dog? Ο σκύλος είναι γκρι. Ο σκύλος είναι γκρι. Same again here. Practice with the color gray in all 3 genders. Τι χρώμα είναι το λουλούδι? Τι χρώμα είναι το λουλούδι? What color is the flower? Το λουλούδι είναι ροζ. Το λουλούδι είναι ροζ. And again here, practice with the color το ροζ in all 3 genders. Practice making more sentences using the other colors and genders. In the next 2 pages, we will deal with the last 2 colors in this lesson. The color το ασημί and the color το χρυσό. We start with the color το ασημί. For the color ασημί, the adjective comes in different forms, so don't be confused. Τι χρώμα είναι ο δίσκος? What color is the tray? Ο δίσκος είναι χρώμα ασημί. Or we can say ο δίσκος έχει χρώμα ασημί. Or we can also say ο δίσκος είναι ασημής. Or we can just say ασημί.
or ασημένιος. But we never say ο δίσκος είναι ασημή. This is wrong. And finally, we can also say ο δίσκος είναι ασημένιος, which means is solid silver. And finally, the color το χρυσό. Το χρυσό. For the color χρυσό, the adjective also comes in different forms, so don't be confused. Τι χρώμα είναι το δαχτυλίδι? Τι χρώμα είναι το δαχτυλίδι? What color is the ring? Το δαχτυλίδι είναι χρυσαφί. Χρυσαφής for the masculine, χρυσαφιά for the feminine. Το δαχτυλίδι έχει χρώμα χρυσαφί. In all genders. Ο σκύλος είναι χρυσαφής. Masculine. And χρυσαφιά for the feminine. Or we can just say χρυσαφής masculine or just χρυσαφιά feminine. Χρυσαφιά for the feminine. Another way to say the color gold is χρυσαφένιος. Χρυσαφένιος masculine. Χρυσαφένια. Χρυσαφένια feminine. And finally, we can also say το δαχτυλίδι είναι χρυσό. Χρυσός for masculine, χρυσή for feminine, which means is solid gold. And here, my friends, we come to the end of the lesson. And don't forget, give me a like, share it on media for your friends to see it as well, and also don't forget to subscribe. Thank you and goodbye. Γεια σας.